Azul fell-awen anda ma tellam, akken ma tellam. Bɣiɣ ma awen-d-xedmeɣ, juste, awen-d-hedreɣ f snat les arnaques. Tella l'arnaque légale et l'arnaque illégale. Ur tt-id-xedmeɣ s teqbaylit i Leqbayel bac ad fehmen. Et donc, l'arnaque, ad commencer l'arnaque illégale, ad wen-d-uɣaleɣ l'arnaque légale. L'arnaque i d-issufɣen ussan-agi-nni deg métro-yen neɣ deg les RER, anida ad yilin aṭas n lɣaci, par exemple, s zdaxel, ad yili lɛebd dinna, ad irfed, ad iṭṭef aportable deg ufus-is. Umbeɛd, imi ara yettgabar lɣaci, win i wi izemren. Umbeɛd, imi ara iɛeddi kan, zeɛma am akken ad t-id-inin rkas tayet-is neɣ kra, ad iɣeḍ aportable n lqaɛa, netta aportable-nni yerreẓ yakan. Umbeɛd, ad s-yini: "Monsieur, vous avez fait tomber mon portable." Après, ad s-yini: "Semmeḥ-iyi, j'ai pas fait attention." Imi ad irfed aportable-nni kan, ad s-yini: "Ah, yerreẓ, ilaq ad yi-txellṣeḍ." Donc, xedmen-asen cwiya n ddreɛ bac ad xellṣen les portables-agi. Teḍra-yi i nekki iḍelli. Anida daxel les RER, ruḥeɣ kecmeɣ ar daxel, ɛeddan tlata lɛibad zdat-i, Allah ibarek, ǧehden akkagi, nekkini d amciṭṭaḥ kan. Donc, winna iɣḍer aportable ar lqaɛa. Après, waḥed trois stations i nedda, ur yi-d-inni kra, iṭṭalay-iyi-d kan, ur ẓriɣ ara, cacheɣ même pas acuɣer i yi-d-iṭṭalay. Armi wwḍeɣ ɣer la station anda ara ṣubbeɣ, ma akka teffɣeɣ, ini-k ur tetteffɣeḍ ara. Nniɣ-as: "Acuɣer?" Ini-k: "Terẓiḍ-iyi aportable." Nniɣ-as: "Nekk ad ffɣeɣ." Nniɣ-as: "Ma tebɣiḍ ad nehder, iyya ad neffeɣ ɣer berra ad nehder." Neffeɣ-d ɣer berra-nni, ini-k: "Terẓiḍ-iyi aportable." Nniɣ-as: "Sken-iyi-d aportable-agi." Sken-iyi-d, walaɣ-t yerreẓ. Nniɣ-as: "Même d nekk i k-t-yerẓan." Nniɣ-as: "J'ai pas fait attention." Nniɣ-as: "Ɛeddaɣ-d, iger-it ar lǧib-ik." Nniɣ-as: "Ur ẓriɣ ara amek i tettaṭṭafem iportable deg ifassen." Ixdem akka, ini-k: "Je m'en fous", ini-k: "Nekk ad yi-txellṣeḍ." Nniɣ-as: "Écoute", nniɣ-as, "ma tebɣiḍ ad k-txellṣeɣ, y a pas de problème." Nniɣ-as: "Ad yi-d-tefkeḍ", nniɣ-as, "juste une preuve belli ur yerriẓ ara yakan avant. Efk-iyi-d la preuve belli tura i yerreẓ, mačči avant yakan i yerreẓ." Ini-k: "Amek ad k-d-fkeɣ la preuve?" Nniɣ-as: "Efk-iyi-d la preuve." Nniɣ-as: "Izmer lḥal yerreẓ yakan avant, tettqellibeḍ amek nufa ad tt-terreḍ, ad k-txelleṣ, dɣa ad k-txellṣeɣ." Nniɣ-as: "Nekk wellah ad k-t-id-fkeɣ frank." Après, xedmeɣ akka, ad ruḥeɣ, iṭṭef-iyi-d deg ufus, nniɣ-as: "Ad tserrḥeḍ", nniɣ-as, "Ad tserrḥeḍ afus-iw", nniɣ-as: "Ad k-fkeɣ tiɣri." Ixdem akka, ixdeɛ-iyi, idemmer-iyi-d deg les escaliers, heureusement, yeɛni faqeɣ-as. Ur ɣliɣ ara deg les escaliers-nni, ixdem akka, iruḥ yerwel. Donc, ḥadret iman-nwen, ḥadret iman-nwen. Imi ara yini yiwen tɣeḍreḍ-iyi aportable yerreẓ, d netta yewwi-t-id yakan yerreẓ. Tagi, c'est l'arnaque illégale. Tura wen-d-xedmeɣ l'arnaque légale, les banques. Aṭas i s-iqqaren belli tamurt ad sɛeddin lbaṭel fell-ak, ba ad awen-d-sekneɣ dagi di Fransa, sɛeddan lbaṭel fell-aneɣ, yernu yezmer yiwen ad d-ihder. Nekk sɛiɣ une association. Le compte l'association, xedmeɣ-t deg yiwet la banque, mebla ma nuder-d isem-is. Anida l'association, depuis le Covid-agi-nni, ulac lxedma, ḥebsen kullec, les associations ur teddunt ara normal. D acu i ixedmen la banque-agi-nni? Ttxelliṣeɣ 63 euros i la carte bleue. Deg-s les frais de tenue de compte akkit et tout. Yiwet tikkelt, ceyyɛen-iyi-d, ffɣeɣ ṭṭaleɣ deg les comptes-inu sur internet, ufiɣ jebden-iyi 20 euros 50 NPAI, ça veut dire n'habite pas à l'adresse indiquée, ça veut dire ceyyɛen-iyi-d tabrat, ur d-tewwiḍ ara axxam-iw, donc comme la poste terra-yasen-tt ar ɣur-sen, donc ad xellṣeɣ 20 euros 50. Rnan daɣen-nni 15 euros, qqaren-as c'est les commissions, frais de commission, commission de compte. D acu-tent les 15 euros-yagi-nni? C'est 5 euros par mois. Tesma, ma tjebdeḍ idrimen, neɣ tegreḍ idrimen ar daxel compte, c'est un mouvement. Commission de mouvement. Voilà, kis qqaren. C'est un mouvement, donc ilaq ad ixelleṣ yiwen 5 euros fell-as. Avant ad wen-d-ḥkuɣ d acu-tt l'arnaque-agi-nni, ad wen-d-hedreɣ qbel d yiwet lḥaǧa. Anida les associations, ils sont considérés comme des sociétés. Et donc, tina l'affaire-nni, les 20 euros 50, tout simplement, d lekdeb. Xedmen-tt-id exprès. Akken i yi-jebden les 15 euros-nni, parce que il va y avoir un mouvement dans le compte. Imi ruḥeɣ ɣur-sen, nniɣ-asen fket-iyi-d, nniɣ-asen fket-iyi-d, avant ad ruḥeɣ ar deg-s, ad wen-d-hedreɣ lḥaǧa. Les banques, aseggas-agi-nni, neɣ d yindi, xedment idrimen d axeṣṣar. Acuɣer? Parce que lɛibad ur xeddmen ara. Win i yesɛan akridi immobilier ad iruḥ ad d-ikru encore iṣurdiyen deg la banque, win i d-ixedmen un crédit à la consommation, un crédit au voyage, un crédit automobile, et cetera. Ça veut dire les banques rebḥent mliḥ mliḥ. Malgré les banques-agi-nni rebḥent mliḥ akk-ya, ilaq ad d-afent encore un moyen amek ara rebḥent encore plus. Donc, d acu i xedmen? L'affaire-agi-nni NPAI, 20 euros 50, ma ur tfaqeḍ ara, wwin-ten. D les 15 euros-agi, 5 euros par mois. Donc, 15 euros le trimestre. Donc, ruḥeɣ ɣur-sen, nniɣ-asen, acuɣer les 20 euros 50-agi? Nnan-d nceyyeɛ-ak-d tabrat, ur tt-id-teṭṭifeḍ ara, tuɣal-d ar dagi. Nniɣ-as, efk-iyi-d l'adresse i d-tceyyɛem ayen-agi. Ça va? Nniɣ-as, efk-iyi-d l'adresse anda i d-tceyyɛem tabrat-agi-nni. Nnan-ak, voilà, fkan-iyi-d l'adresse-iw, nniɣ-as din i zedɣeɣ ar iḍ-a. Ayen qui prouve belli zedɣeɣ din ar iḍ-a. Ça veut dire d nekk ara yejustifyin belli zedɣeɣ din Arriva. Nniɣ-as ad wen-d-justifiyeɣ, nniɣ-as ad awen-d-awiɣ la quittance de loyer. Nnan-d non, awi-yaɣ-d l'EDF. Nniɣ-as d'accord, ad wen-d-awiɣ l'EDF. Ruḥeɣ wwiɣ-asen la quittance de loyer, la quittance de l'EDF, xedmeɣ akka fkiɣ-asen-tt, ṭallen, ufan l'adresse-nni deg-s, c'est la même adresse. Ini-k, ur ẓriɣ ara amek i texdem la poste. Nniɣ-as d'accord, nniɣ-as d'accord a madame. Nniɣ-as ahat d la poste i iɣelṭen, wissen anda tt-wwin, nniɣ-as d'accord. Fket-iyi-d la copie n le courrier. Fket-iyi-d la copie n le courrier i yi-d-tceyyɛem. Ad tqelleb f l'ordinateur-nni, tenna-yak ur t-ufiɣ ara. Nniɣ-as fket-iyi-d la date i yi-tt-id-tceyyɛem. Comme par hasard, tenna-yak juillet. Nniɣ-as comme par hasard a madame juillet, nniɣ-as nekkini ur xeddmeɣ ara, nniɣ-as aql-i deg uxxam i ttɣimaɣ, ur xeddmeɣ ara, nniɣ-as ttṛebbiɣ deg dderya. Nniɣ-as donc ur ffiɣeɣ ara deg uxxam. Anda i yi-tceyyɛem, anda i yi-tceyyɛem, fket-iyi-d la date. Fket-iyi-d la date exacte. Tefka-yi-d la date, nniɣ-as ur zmireɣ ad k-fkeɣ la date, comme ur nufi ara le courrier-nni. Nniɣ-as ça veut dire ur tufim ara le courrier. Ad xellṣeɣ quand même 20 euros 50. Nniɣ-as ẓer ad wen-d-iniɣ, nniɣ-as soit ad yi-d-remboursim, neɣ muc ad ruḥeɣ, amek i s-qqaren, à l'association des consommateurs. Ixdem akka, nniɣ-ak d'accord, nniɣ-ak ruḥ ad truḥeḍ, je vais voir avec ma responsable et tout. Lḥeqeɣ axxam, ṭalleɣ sur le compte, ufiɣ remboursin-iyi-d 20 euros 50. Lukan ur réclamiɣ ara, ur tent-id-ttawiɣ ara. Snulfan-d belli ataya l'adresse-iw, c'est pas la bonne adresse. Les 15 euros-nni, comme jebden-tent par rapport à 20 euros 50-nni, parce qu'il y a un mouvement dans le compte. Il y a un mouvement. Kecmen iṣurdiyen, ffɣen. Tfehmem-iyi-d? Voilà. Et donc, uɣaleɣ ɣur-sen ṣṣbeḥ-agi, nniɣ-asen, voilà. Nniɣ-as, puisque tremboursim-iyi-d les 20 euros 50. Ur bɣiɣ ara ad sen-hedṛeɣ tikkelt tamenzut les 15 euros-nni. Ad rajuɣ qbel ad yi-d-remboursin les 20 euros 50, parce que d widak-nni i ikecmen ar daxel compte, c'est à cause n widak-nni i yi-d-xedmen les 15 euros-nni, armi i d-réglen un problème les 20 euros 50, nniɣ-asen, i tura les 15 euros-agi, acuɣer i ten-tjebdem, puisque c'est une erreur de votre part. Donc, ay tekksem les 15 euros-agi. D acu d-nnan? Nnan-d ur nerbeḥ ara absolument rien f les associations, donc c'est légitime ad nerfed 15 euros-agi. Ça veut dire ad d-iruḥ yiwen ad k-iwet lǧib-is, ur yesɛi ara d acu ara yečč, ad d-iruḥ ad k-iwet lǧib. Ya Rebbi, la banque ur tesɛi ara idrimen? La banque tesɛa idrimen, mais quand même ad d-ruḥen ad k-jebden iṣurdiyen di lǧib. Nniɣ-as, écoutez, a madame, nniɣ-as, premièrement, ça ne se dit pas. Nniɣ-as, la deuxième des choses, vous ne pouvez pas prélever 15 euros, neɣ 5 euros, neɣ 1 euro, tant que vous n'avez pas prévenu le client. Nniɣ-as, moi, j'étais pas prévenu. Nniɣ-as, la preuve, ur tceyyɛem ara courrier, ur tufim ara, nniɣ-as tremboursim-iyi-d les 20 euros 50-nni, ça veut dire ulac courrier i tceyyɛem. Ini-yi-d, justifier tura les 15 euros-nni, acuɣer i ten-tjebdem? Tenna-yak ur zmireɣ ara ad k-justifier. Nniɣ-as, ça veut dire d ddreɛ. Nniɣ-as, écoute, bɣiɣ ad ẓreɣ responsable-nwen. Tenna-yak ur tezmireḍ ara, tenna-yak ma faux problème, ur tezmireḍ. Nniɣ-as, ça veut dire je suis client, vous prélevez mon argent, vous prenez mon argent, et vous, j'ai pas le droit de voir les responsables. Nniɣ-as, soit madame, soit ad ẓreɣ responsable tura, neɣ muc nekk ad ruḥeɣ ad ẓreɣ le commissariat. Ad ruḥeɣ ad ẓreɣ tura, ad déposer plainte direct. Après, txemmem akka, tenna-yak, attendez, je vais voir, je vais voir. Txemmem akka, truḥ ar daxel, tuɣal-d, tenna-yak, voilà, tenna-yak, ass-agi ur testafa ara, uɣal-d une autre fois. Nniɣ-as ur d-ttuɣaleɣ ara une autre fois, parce que testafa ara, fket-iyi-d un rendez-vous. Tenna-yak, mais le rendez-vous, ça va être loin. Nniɣ-as, fket-iyi-d, même en 2025, fket-iyi-d un rendez-vous. Txemmem akka, tenna-yak d'accord. Tewwet, tefka-yi-d un rendez-vous i le mois d'octobre-agi. Nniɣ-as d'accord. Nniɣ-as, tella yiwet lḥaǧa, nniɣ-as, vous êtes dans l'illégalité. Nniɣ-as, ur tezmirem ara ad tprélevim, ad tekksem iṣurdiyen daxel la banque tant que ur d-tefkim ara le courrier pour les changements de tarifs. Nniɣ-as, kunwi, vous avez fait un changement de tarif. Nniɣ-as, yerna ruḥeɣ sur internet, je me suis documenté, nniɣ-as, ufiɣ belli merra les banques jebbden les 15 euros-agi, les frais de commission-agi. Nniɣ-as, sauf que la banque-nwen ur tjebbed ara. Nniɣ-as, comment se fait-il que sur internet txedmem-d ur tjebbdem ara, vous êtes la seule banque bac ad tjemɛem lɣaci, et finalement kunwi tjebbdem les 15 euros-nni. Tenna-yak, je ne sais pas, tenna-yak, peut-être ça n'a pas été mis à jour. Ci bɣiɣ ad wen-d-iniɣ tura deg wannect-agi merra, a wladi, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli tameḥqranit tella partout, même di tmurt, le droit, zeɛma Fransa, les droits qui tout. Les banques xeddment akken i sent-teɛǧeb. Ad ruḥen ad jebden iṣurdiyen ad k-jebden, les assurances ad k-jebden, la poste ad k-jebden. Zid ad wen-d-iniɣ, wallah, ma nezmer ad ndafeɛ f leḥquq-nneɣ. Ma nezmer même pas ad nruḥ ad sen-nini, am la banque-agi tura tewteḍ, ur ten-tekkateḍ ara, d acu ara sen-txedmeḍ? Obligé, nniɣ-as, efk-iyi-d l'adresse anda ara ketbeɣ à la direction-nwen, tenna-yak kteb, de toute façon ur k-id-ttremboursi ara. Ddreɛ! Ddreɛ a wladi, d ddreɛ. Voilà a wladi. Donc d acu ara wen-d-iniɣ kan? Lbaṭel-agi yella di tmurt, yella daɣen di tmurt. Tenna ɣas nini c'est la dictature, akkit, et cetera. Mais dagi, axi, c'est un pays de démocratie. Axi, l'égalité, la fraternité et tout ça. Ulac, ulac absolument rien. La banque ad truḥ ad k-tawi ṣurdi-inek yernu ur tezmireḍ ara même pas ad d-tehḍer. Voilà. Ad wen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen. Le prochain live, ad wen-t-id-xedmeɣ, fin i wen-d-nniɣ akken le secret i warrac imecṭaḥ, ur ilaq ara yiwen ad sen-ixdem un secret, anida un parent. Ur izmir ad ixdem un secret, s-yini i mmi-s, jmeɛ sser-agi-ni, ur t-qqar ara i baba-k neɣ ur t-qqar ara i yemma-k, parce que ça crée de la frustration, ça crée aussi du stress permanent, ça crée beaucoup de choses. Donc, wagi, ad wen-d-xedmeɣ un live spécialement pour ça. Ad wen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen, et à la prochaine, inchallah. Bqaw ɛla xir, bon week-end.